Karbi Anglong kachopangreng. Labangso alam ke neli lapu aphan kali sitame. Bang, BJP. এতিয়া ডিমাচা ছোৱালীও Jo. Jo, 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 jo. Kardom seng pajirpo kardom. Lasi birta pangcheng phit lonang. Pini le thot teme neli isi a video nangkevanpi nangkok alamthe abangke nanglitum ta social media along ta theklong thaipo. Isi ningduk meme. Diphu along kedo APHLC along keklem abangphu aphan Tuliram Ronghang kachepangreng amathe a workers atum abang James Kevung atum abang hala thumbnail aloga along ta nanglitum thekpon longpo. Neli detail me dak than paklangpon longlo, nanglitum chini thaipo. Puvoiphit sita James Kevung ke monit murder kekuri aphan tong alangli James ahem kekim lata arju nangkokpo. Nanglitum reporter ahin teme arju tha, neli YouTuber ahin teme neli pini nanglitum aphan nangpachinilo lapen arjuvoi tha, arjuvek tha. Lasi isi alam pulote tangka kehang dam puvoiphit ta alangli ari sangho cheponpedet ningke. Non ne Karbi hian chehai unchot, bang akhei aphan hai ne pulote lata kopi aron. To lasi pader dopin pen video isi do, alangli san kether kehap ketheng kechok a video lang-ik tha nanglitum. Jo. BJP gunda atum jo. Neliphan jo nangketheng. Jo. Jo. BJP gunda atum. Neliphan nangketheng mane ba. Jo. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Laro je kramsa lo. Jo. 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 Jo, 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 jo. Ada prang, prang. Nanglitum detail video ta theklongpon tahai lo. La video clip along nanglitum lang-ik tha. Lason ningduk de ma. Isi BJP atum jakong dolo pu ma. Kether kehap aphrang ason ASDC te ho kapine Congress ha kehai ajok ason. Olaso ateng si aron vanver lang. Laso side abang ington chet nai nelihin pen kipudam alamthe abangke. Pupe pulote Team Karbi Anglong mate CM Tuliram Ronghangpi abangke chokchevekji lake pusi nelihin YouTuber ahin meta sodak pen ingpinremlo. Lapen pader dopin pen point number 2 along damthu sinang. Point number 2 along pulote inut Tuliram along kasupport ari sangho atum pulote illegal abang klemkledet nangji, inut mephi kekhai J I Kathar labangke aron damde. Lasi nelihin pen kipudam kangtung abangke point number 2 along abangke BJP atum sodak pen pinremlo BJP aphan. Labangke sodak pen pinremlo. Autonomous state, autonomous state, autonomous state aphansi alanglitum kipu. Autonomous state nangji pulo, ilitum MP. Alangli parliament along lam ningjenlo, sitame jasemet pet J I Kathar pen alangli ri sangho atum ningje do, je pon, autonomous state abangke drama lapen tomo lapen lasonsi alanglitum rat aphan kapamanghu lo. Sita nelitum abangke mati autonomous state van theklo mate CM ta. PGR, VGR non Tuliram Ronghang eviction theklo ma. Kheroni, Charali, Tovar Krongpi arong eviction theklo ma. Keche kebe aphan plung theklo ma. Non kosonsi plung theklang, Tuliram Ronghang ke ghus chodet ke. Neli aphrang kipu video ta nanglitum arjulong thaipo, update do ke neli. Neliphan ningkan isi nangne chiklo jonni abang neliphan CM arpu nangpek. Angton a bihari anta neli plung thai thek puta neli update lo ke. Lasi master alam aphuthak si kevan. To autonomous state aphuthak pute CM Ronghang mo, CM ta van thek ma, Amarsing Tisso ta van thek ma, lam ningke pu. Lason amonit aphan nangtum akha ma. Poisa tangka maha aphan chot latum ke neli sop chini. Nanglitum anta tangka maha long chomchom ne lasi lason keklem hai le. Nanglitum amethang aphan chematha thipin. Lasi point number 3 along damthulo nang. Point number 3 along abangke. Thit. Nang lam ning kroikre ko CM. Nang kipu ta paling ani nang kroikre. Nang parok han nang supi pipo paling netum nangpidunji phe. Yo, alamthe mangte lasi pader dopin pen video lagi tha alangli kipu alamthe. এতিয়া ডিমাচা ছোৱালীয়েও কাৰ্বিৰ লগত বিয়া হ'ব লাগে। কৰিবনে নকৰে? কাৰ্বি ছোৱালীও, কাৰ্বি ছোৱালীও ডিমাচা ল'ৰাবিলাক বিয়া কৰিব। মোৰ ছোৱালী আছে, ডিমাচা ল'ৰাৰ কাৰণে দি দিম এতিয়া। হ'ব, কিন্তু সৰু আছে, তেওঁলোকে এবাৰে নাৰ্চাৰী পঢ়ি আছে, অলপ। Lasi CM kipu alamthe abangke nanglitum ta arjulong thaipo. CM kipu alamthe abangke ne sopi ta pon nangtum sopi ta nangpi nangji. Kroikre lake, yot, no, no, no. No, no, no. Lake ne nang successful un-e lake. Lasi ako point number 4 along vangthu nang. Point number 4 along abangke alangli poisa kehangdam pulote ari sangho kopilo kechepon nangji. Alangli poisa kehangdam pusi pu. Poisa hangdam pute alangli Arleng ong-o dam nangne ke ingnuvet dam mo ja non. Pada repeat ma video. Labangso alam ke aphuthak nangli law and order aphan kachirit kapusam kopili dolo? Oh, nelitum aphan physically assault detlo alangli Kaibong Ronghang pensi, amatsi la-an ke chelangno dak lo mati. Reng kachehangdam pen jongsi alangli jakong thurham pute kopulo. Amatsi nelitum ta, neli, especially neli si lead anlo, logote ri sangho atum ta dolo. Neli si FIR abang pidetlo alangli against abang. Lasi nanglitum video ko-an ahok alangli kipu. Alangli ke sop ta kachobai non kachepajokji athelo. Te poisa kehangdam pulote alangli kopi kam lali alangli sangho ko kepon nangji ke. Abahada gari number ta thetok. Nanglitum ta theklonglo ke. Facebook along, neli Facebook along ta nanglitum theklong thaipo. Karbi Anglong Autonomous Council Diphu pusi hadak ketok, neli hadak man screen along pudet dolo, pudet dolo, neli ta biponpo. Ya. Lasi non abangke point number 5 along damthu nang. Point number 5 along damthupo. Hala alangli, hala Tuliram kachepangreng atum aphan he. Laso aphan lam alangli areng aso, laso apot kachipu alamthe abang ko arjupon ik tha nang. Anglong kachepangreng agunda atum. Alanglitum ke non het non rai pen kalilo. Lapuson monit aphan apran karmutji aphan physical assault abangke labangso alam ke abangke neliphan det lapu kali. Kedamtang Samson Hanse aphan seta alangliphan nepon cheksi alangliphan tame ning hangtik. Lasi nanglitum athek manong lo kedi. Yo. Alangli kipu ahokpet, alangli thang adai bipinsi areng keso. Tuliram Ronghang atum e gym paklem mesen mesensi monit aphan kapathi la-an angring ta do. La-an lang yo. Lasi point number 5 along damthu lonang. Point number 5 along damthu ni pete. Padi ari pen pachethan pina inut reporter klemdun abangpi pulote APHLC along aphrang longle. Ante longle mete non abangke BJP along apoisa long ma. Laso aputhaksi BJP along dothu kok ma. Alak alak a crore crore long ma. Lake poisa aphan chot ason reporter pute go back reporter. Ta padi ari pen lang ik tha. Laso aputhaksi nangli kechi-olo mati di. Lasi non BJP along vangpo ladak le asapso tangka longdunpo, laso ning chethesi vanglo nangli ke. Neli lapu aphan kali sitame, lason pulo ho. Ajat le. Lasi nanglitum alangli kaningje alamthe ta nanglitum arjupon longlo ke. Hadak media ha abang pulo alangli chethan thekthe. Kamanghung ason hala. Vo le li khangra kupchok pen kilo he phursi ang asonsi alangli. Pini di nanglitum athek manong lo ke video ta. Laso amonit pute tangka aphan chotlo lake. Tangka aphan. Lason pulote so amonit aphan kopilo kehok ni ke ingcham. CM along kedodun ingcham pusi pu nangkokpo. Lasi so guys, pini a-vlog abang ke la-an chotlo, lasi langme-o pulote like, comments pitha, lapen share ik tha, lapen neli kechokche do pulote YouTuber ahin pen seta neli arnivang tame neli political ahin le neli la than bedet pusi ta nanglitum ning oi ri diyapo pusi neli ning chethelo, la-an than pusi lam ton.